قال عليه الصلاة والسلام بغمبر مس الله عليه وسلم من قام بغشر آية لم يكتب من الغافلين ومن قام بمئة آيات كتب من القانتين ومن قام بألف آية كتب من المقنطرين تنغي آيات وقان كشي بولماز يعني İltifatsızlardan bulmaz, yani namazga salkın karavuşlardan bulmaz. Yüz oyat okuşu her vakit gıbedet kılışıga din. Namazda min oyat okuğan kishi boy kişilerden bular. Kim sünnet namazlarına salkın karay? Kup müdür vakıttan son? Yani kim sünnet namazlarına salkın karay? Ukumayı kaldıra sünnet namazların. Kup müdür vakıttan son bu kişi? Uzunun farız namazlarına salkın, namazlarına salkın karay başlayacağım вакында вакытында укыма яшак, калдырашак. Кем sünнәт намазларын үти, sünнәт намазларын укырга тырыша, бу кешенең фарз намазлары толы камил була. Әңәрдгезме? Шынга күра, күп кеше, күп-күп кеше sünнәт намазларын бөтенләй үткән. Сүннәт намазларын укырга кирәк. Бойтый пәйгамбәрбезнең юлы, пәйгамбәрнең сүннәте, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва намазларын үкетәргә булган. Сахабалар ухитра мурганнар. Алар да ишлегеннар, алар да вақытлар Хам пиғамбар Расул Аласам айтты, мұнда түнгі намаз торында бара. Кім түнгі намазында 10 рақағат бұсыла, түнгі намазында 10 аят уқыса, бұл кіші елтифатсыларан, яғни салқын қараушылар есіміні, кәтір халат натын ойсты, шу кішілер есіміні язылмай ашақ. 100 аят уқыса, Низаят укса. Бу киши һәр вакыт гыйбадат кылучы хатен. Хәминдә тунгы намазында кем дә ки 1000 аят укыса, бу киши бай кишләрдән булар.